خير الخلق عدتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائي بمنحسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أحاطني النصح لكن لست أسمعه. إن المحب عن الله. سلام عليك يا رفيع الشان. يا رسول الله، سلام عليك يا رفيع إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحيم بن قاضي، ثم إلى روح الإمام السيوطي، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد العزيز الجد الوالد أحمد عبد الإخواني، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وروي lan den riwayataken. Den riwayatno عن النبي صلى الله عليه وسلم, saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, أربعة نفر يأتي بهم الله يوم القيامة على منابر من نور ويدخلهم في رحمته. قيل: من أولئك يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: من أشبع جائعا أو جهز غازيا، إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. Arba'atu nafarin utawi papat pira-pira golongan. Iku ya'ti bakal teko, bakal rawuh. Bihim ing arba'atu nafarin sapa Allahu Gusti Allah. Kapan? Yaumal qiyamati, besuk ing dalem dina kiamat. Ala manabirin, ing atase pira-pira mimbar. Min nurillahi, mimbar saking nur cahyane Gusti Allah. Wa yudkhilu, lan nglebokaken sapa Allah, wa yudkhilu, lan bakal nglebokaken sapa Gusti Allah, hum ing arba'atu nafarin, nglebetaken fi rahmatihi ing dalem kawellasane Gusti Allah. Qila, den aturaken apa sing den aturna, man niku sinten, ulaika utawi mengkono-mengkono arba'atu nafarin, ya Rasulullah, du Rasulullah. Faqala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nèka riwayat, bâdâ sèttong riwayat bahwa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, bâdâ empa' golongan sè paghi' neng dina kiamat, orèng ghellâ' bhâkal èsabâ'â neng è attas mimbar-mimbar sè ka'dimma mimbar nèka dhâri cahayana Allah Subhanahu wa Ta'ala, paghi' dina kiamat. "Wa yudkhiluhumullahu fi rahmatih," bân empa' golongan nèka dipastikan mendapatkan rahmat dhâri Ghustè Allah. Mon ollè rahmat, mon ollè kabellâsân, berarti orèng nèka andi' tiket maso' ka dâlem sowarghâ, karna orèng maso' sowarghâ nèka kalabân rahmatta Ghustè Allah. Bânnè kalabân amal. Amal nèka suatu kewajiban dhâri Ghustè Allah sè untuk meraih rahmat ataupun kasih sayang Ghustè Allah. Mon saompamana orèng nèka maso' sowarghâ bi' sowarghâna, napa bi' amalla, ta' ngandellaghi rahmat kabellâsanna Ghustè Allah, amal sè kemma sè patot èghibâ? Ghâllu. Amal sè ka'emma, amal kaulâ bi' sampèyan sè karaddhuna sè ka'emma. Mon pajhât bâdâ orèng ghellâ' maso' ka dâlem sowarghâ coma abhândhâ amal. Sehingga bâdâ orèng neng Bani Isra'il nèka abidah, orèng binè' sè ahli ibadah. Aratosan taon ta' maksiat dâ' ka Ghustè Allah. Korang lebbi 500 taon ècarèta'aghi dhinèng Al-Habib Abdul Haddad sè bâdâ neng kètab Risalatul Muawanah nèka. Ècarèta'aghi bâdâ orèng ahli ibadah, ahli ibadah ta' maksiat sakalè, 500 taon abidah. Bhâreng la èpersila'aghi maso' ka sowarghâ bi' para malaèkat, "Silakan maso' sowarghâ," atas parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân ollè rahmat kabellâsân dhâri Ghustè. Dhâddhi orèng sè ahli ibadah nè ngoca', "Lha, mon kaulâ maso' ka sowarghâ nèka kalabân kabellâsanna Ghustè Allah, la terros amal kaulâ nèka emma." Abit sanapa taon? 500 taon. Lha, mon kaulâ maso' sowarghâ ta' kalabân amal kaulâ, la terros amal kaulâ dâ' emma 500 taon, mon coma kaulâ nèka maso' sowarghâ bi' rahmatta Ghustè Allah. Oh, mon pajhât bâ'en rèya atanya amalla bâ'en sè bânnya' 500 taon, ibadah tok 500 taon nèka adâ' ma'siyat sakalè. Akhèrra bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè ahli ibadah ghellâ' èsoro mètong dhâri kèdhebbhâ marèpatta. Ternyata kèdhebbhân marèpat nèka ta' mampu. Solat 500 taon, ibadah 500 taon, anèka ta' mampu mengimbangi sè aroba kèdhebbhân sè ka'dimma kèdhebbhân nèka nè'mat dhâri Ghustè Allah. 500 taon karo èbhândhingngaghi bhâreng akèdhebbhâ matè, la bânnè pa-apa. Jhâ' pas pakowa'a, mon saompama sakèdhebbhân 1000. Tello dhi' dhâjâ tok, pon. Karna ta' kellar majâr sakèdhebbhân 1000. Durung nyabâ nèka. Durung kopèng, durung èlong, durung lèsan, durung anggota bhâdhân. Ghân kèdhebbhâ marèpat nèka 500 taon nèka pon ta' bhândhing ponan. Sakèng dhâri bellâssa Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Detak jantung, boh, aliran darah, bân laèn-laèn, durung nyabâ oksigen. Orèng sè terro anyabâ nga' sampèyan neng rumah sakit nè sè nyabâ'ân, sè palèng kènè' 750, ngangghuy dâ'iyâ rowa. Mon ta' ngangghuy iyâ, tapegghâ. Ngangghuy iyâ buru nyaman. Lah sampèyan kan ta' ngangghuy pa-apa. Apa rè bânnè rahmat dhâri Ghustè Allah? Nah. Dhâddhi dâ' remma. Akhèrra pasra ponan. Oh, èngghi mon sanèka kaulâ terro maso' sowarghâ ta' kalabân amal kaulâ, kaulâ terro maso' sowarghâ kalabân ollè rahmat kabellasânna Ghustè Allah. Mon bi' amal, Pak. Wah, iyâ jhâu ghulâ bi' sampèyan bânnè. Bânnè ahli sowarghâ. Amal sè kemma? Tarawih. Adhu, yâ tarawih. La jhâjhâl ra'i malebbi saroka'at bhâi, lebbi sabhâjângan, hu ta' èbonusi saompama. Witir biyasana tello' pas la ghâbây bâllu' otabâ ghâbây 11, hu ta' pahala dhâddhi pitenna. Imam apa jâ' ko? Witir polana 11 sè karasan. Mam ta' bârâs jâ'. Èbonusi bi' imam kok. Malè ta' tello' tok, malè ta' cet-pancet tok. Nah, dhâddhi mon kaulâ bi' sampèyan nèka maso' ka sowarghâ bi' amal. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir sè ngarang kètab Sulamut Taufik. Sè ngarang Ya Arhamar Rahimin nèka nyamana Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau ampon ngalè kobhurân bân èhatamèn Al-Qur'an è dhâlemma ka'dinto sebanyak 2000 kalè hataman Al-Qur'an. Beliau è dhâlem saarè samalemma wiridanna La ilaha illallah sebanyak 2000 bacaan La ilaha illallah saarè samalem. Ètamba shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saarè samalem 20.000 kalè shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng. Ngatamaghi Qur'an la 2000 kalè hataman. Adzikir ka Ghustè Allah 2000 kalè dzikèran. Shalawat ka Kanjeng Nabi saarè samalem 2000 kalè shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Apa dhâbuna beliau? "Ma lana a'mal wa kasbuna kulluh zalal, lakin lana fika amal, tuhyil idhamar rammah." Engko' rè ta' andi' amal bânnya'. Engko' rè ta' andi' amal bânnya', "Ma lana a'mal wa kasbuna kulluh zalal." Sè èkalako engko' rè bânnya' sè lopot. "Lakin lana fika amal tuhyil idhamar rammah," kèng engko' rè bânnya' pangaterro. Amal sè bâriyâ bânnya' andhâ la, Pak, ta' ngakonè jhâ' abâ'na bânnya' amal la. Dâ' remma sampèyan. Jhâ' tanya'aghi, dâ' remma sodakona, bâ' iyâ laèn. Jhâ' tanya'aghi solat malemma. Bhâjâng tahajjudda, qiyamul lailla. Nèka coma sè katon, beliau pon la ngalè kobhurân sè bhâkal ètempatanna. Sampè' tra-pottrana nèka bilâ ètanya'aghi orèng, sampè' aromasa dâ' remma sanèka. Ètanya'aghi, "Dâmma abân-abân?" "È kobhurân." "Dâmma abân-abân?" "Bâdâ è kobhurân." Sakèng segghutta ngatamaghi Al-Qur'an. Karna malo dâ' ka orèng binè' nyamana Sayyidah Rabi'atul Adawiyah, orèng binè' sè asal orèng binè' ta' ghenna kèng akhèr omorra, beliau dhâddhi orèng rajâ, ahli ibadah, thai'ah, abidah, orèng sè taat bân orèng sè ahli ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau atobhât dâ' ka Ghustè Allah, ngalè kobhurân, èhatamèn Al-Qur'an, kobhurânna ghellâ' sè è lem compo'en ampon èhatamèn 1000 kalè hataman Al-Qur'an. Orèng binè'. Malo Al-Habib Abdullah bin Husain bin Thohir. Jhâ' orèng binè' mampu 1000, padahal andi' haid, andi' nifas. Engko' orèng lakè'. Jhâ' sampè' kala bi' orèng binè'. Akhèr beliau tandhâ' kala, iri Dâ' Rabi'atul Adawiyah akhèrra menghatamkan Al-Qur'an, 2000 kalè hataman Al-Qur'an. La iri sè dâ' iyâ bhâghus, èrè dâ' iyâ ta' pa-apa, Pak. Èrè engko' dâ' jiyâ. Omor ta' sabârâmpa cè' cakang ibâdâna. Èrè engko' dâ' orèng jârèya, padahal marèpat ta' patè jhârna', tapè terros maca Al-Qur'an, engko' sè jhârna' kadhârâ. Èrè la iri sè nga' nèka nèka bhâghus. Toma' è dâlem ibâdâ rè ta' pa-apa. Rakus è dâlem ibâdâ nèka bhâghus. Jhâ' la pènter ghi' ngajhi. Dhâddhi ustad ghi' ngajhi. Wah, hebat, ya. Ya. Dhâddhi ulama ghi' ngajhi, karena orèng nèka semakin abâ'na senneng èlmo, semakin aromasa bânnya' èlmo sè ta' èkaonèngè. Semakin abâ'na senneng èlmo, semakin ngajhi, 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 maka aromasa abâ'na semakin korang terros ka èlmo. Bânnèyan bi' orèng sè aromasa cokop, jhâ' pon la aromasa cokop. Iyâ, dâ' remma dâ' rèng dâ' dhunnya dâ' iyâ. Orèng mola soghi, kèng ta' aromasa cokop, iyâ terros, nambâ terros, nambâ terros, nambâ terros. Nah, maka can bahasa Jâbâna drembo. Drembo nèka ngowango. Rakus, Pak. Rakus è dâlem èlmo, bhâghus. Drembo, ngowango, rakus è dâlem masalah ibadah, saè. Tapè mon rakus masalah ngakan, arèya. Bânnè colo' berarti molen. Jhâ' adâ' bânnya'an pa-apa. Nah, dhâddhi amal nèka untuk ngonjhâng rahmat kabellâsân dâri Ghustè Allah. Merghâna orèng mon adu'a neng akhèr du'a nèka ma' èakhèrè kalabân, "Ya Arhamar Rahimin, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin," maka orèng nèka dipastikan du'ana ètarèma. Anapa ma' Ya Hayyu Ya Qayyum? Karena Ya Hayyu, Allah sè Maha Odi'. Jhâ' kèng adâ' sèfat Al-Hayyu, adâ' sèfat-sèfat sè laèn. Wujud, qidam, baqa' mon adâ' sèfat Al-Hayyu. Maka orèng sè maca, "Ya Hayyu Ya Qayyumu Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin," orèng sè selalu memperbanyak, "Adhu, wahai Dzat sè Maha Bellas, Ya Arhamar Rahimin, Dzat sè Maha Bellas, palèng bellas-bellassa orèng sè bellas, Allah Subhanahu wa Ta'ala." Èbut-sebbut nyamana nèka. Bânnya' nèka tarèmana du'ana. Orèng konana moso' patè teppa' mon ca-maca. Ta' patè teppa', ta' patè fasè, kèng tep-mantep. Mantep rèng konana, Pak. Mantep, antep. Lèsan ta' patè bânnya' dhusa. Aberri' ijazah dâ' orèng. Anu, rèng binè' ngalaèrraghi kènto. Cè' malaratta sè kalowar, la bâbâri' ta' war-kalowar. Oh iyâ. Baca Ya Hayyu Ya Qayyumu. Ta' nya'-tanya'an bârâmpa kalè, pokokna soro maca. Jhâ' teppa' macana. Sè binè' atanya, "Ollè apa dâri dâlemma kèyaè?" "Ca'-bâca'an." "Bâca'an apa?" "Ya Kayuku, Ya Kayumu." Harèng la mantep. Abâ'na mantep, abâ'na antep wis, la ta' maddhep wis, ta' kennèng lè-tolè, "Ya Kayuku, Ya Kayumu, Ya Kayuku, Ya Kayumu." Kalowar salamet. Hah? Ajhâl baca jâ. "Ya Kayuku, Ya Kayumu." Karebbhâ "Ya Hayyu, Ya Qayyum." Kèng ta' teppa'. "Ya Kayuku, Ya Kayumu, Ya Kayuku, Ya Kayumu." Satèya kan ollè pasèna tok, kèng ta' tao maca pa-apa. Wah, iyâ mon colo', wah, wah. Amo' sara. Sè la ta' roba orèng. Nah, pon, paham tentang amal ngghi? Amal nèko sadhâjâ ghuli sampèyan dâri Ghustè Allah, bo, mon èbahas buru ka tauhid nèka, Pak. Palèng poca', wah, molaè bilâ dhâddhi hakikat la dâ' iyâ dâggi'. Kaulâ bân ahli tauhid polana nè' sakonè' nèka. Karna orèng nèka, Pak, napa sadhâjâ nèka ta' andi' dhâsar kakowadhân kecuali dhâsar kakowadhân ghellâ' dâri Ghustè Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sampèyan bisa hadir ka majelis nèka sabâb andi' kakowadhân. Sè aberri' kakowadhân Ghustè Allah, kakowadhân batin, batiniyah, bânnè kakowadhân dhahiriyah. Mon sacara dhahir bânnya' sè lebbi mapan tèmbhâng sampèyan. Tapè ta' èpadâpa' dhinèng Ghustè Allah. Berarti amal nèka mornè kahendhâ'ân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marghâna jhâ' ghâdhâ andellân. Jhâ' ghâdhâ andellân. Polè hajji. Ètonjhu' orèng polana ta' èberri' HTT hajji la èpabâli tonjhu'na. Ngangghu ta' 35 juta jhâ' ngaraja. Boh, la cè' peggel ongghu hajâ. Ghi' amal sè ka'emma sè patot èghâbâ ka sowarghâ, Pa'. Car-kalacèr kabbhi amal ghulâ bi' sampèyan, nè. Bângon cè' jhâuna. Jhâ' rèng saratta amal ètarèma rè kodhu ikhlas. Kemma sè ikhlas kèra-kèra abâ' rè. Jhâu, Pa'. Mon ta' ngandellaghi rahmat bân syafa'atta Ghustè Allah. Rahmatta Ghustè Allah, syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, bâdâ empa' orèng nèka. Orèng empa' nèka sè bhâkal ollè rahmatta Ghustè Allah. Mon la ollè rahmat dâri Ghustè Allah, berarti andi' jaminan maso' ka dâlem sowarghâ. Naam, pertama, sabâ' neng mimbar kowa ghu. Ala manabir, è attassa mimbar, min nurin. Kadhi mimbarna bânnè dâri kaju jatè, bânnè dâri kaju moni, dâri nur. Dâri cahayana Ghustè Allah. Huh. Sahabat ghâbâ, "Ulaika ya Rasulullah, man ulaika ya Rasulullah?" Pasèra orèng empa' ka'dinto ya Rasulullah, ma' cè' hebat ongghu. Sabâ' è attas mimbar, bân orèng panèka ollè rahmatta Ghustè Allah. Dhu, pasèra nèka ma' cè' bâjâna, "Man ulaika ya Rasulullah?" Pasèra orèng empa' nèka ya Rasulullah? Qala. Mongko njawab, faqala, mongko njawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man, yaiku wong asyba'a kang marekaken sapa sè man, makennyang, marekaken ja'i'an ing wong kang luwè." Sè partama, èngghi panèka orèng sè paghi' neng dina kiamat èsabâ' è attassa mimbar, mimbar dâri cahaya. Sè partama, orèng sè ahli makennyang orèng lapar. Bânnè orèng apasa. Mon rèng apasa lebbi afdhal polè, lebbi otama polè, karna ghânjhârânna dobel, plus. Iyâ ghi' ollè ghânjhârân berri' ngakan orèng, iyâ ghi' ollè ghânjhârân, abâ'na berarti apasa èghânjhâr bi' orèng sè abhuka ghellâ'. Ta' èkorangè sakalè. Merri' bhuka dâ' orèng sè apasa. Apa polè? Merri' ngakan dâ' orèng lapar, sapa bhâi la. Mon salama neng dâlem orèng sè èberri' dhâ'âr bi' sampèyan nèka bâdâ kahidupan, poko'en makennyang dâ' orèng sè lapar. Pon ghut-segghut kaulâ nyarèta'aghi, bâdâ orèng pelacur, orèng binè' sè ka'dimma tobhât ètarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb napa? Sabâb merri' ngakan dâ' patè' sè najis. Merri' ngènom dâ' patè' sè najis. Patè' èberri' ngènom. Karna sèfat bellessa ghellâ'. Karna orèng mon ta' andi' rasa belles, ta' kèra merri' ngakan orèng, Pa'. Marghâna apasa nèka kaulâ sampèyan soro jhâ' nya'-bânnya' tèdung, malè ngarasa'aghi lapar. Sunnah hokomma jhâ' nya'-bânnya' tèdung. Tèdung sè cokoppa untuk istirahat. Kèng tojjhuwân orèng apasa nè bânnè tèdung malolo. Mon tèdung malolo ta' rèng latèyan matè kakè berarti. Malè ngarasa'aghi dâ' remma rassana rèng lapar, rot-kacorotan, sakè', sennep, iyâ rèya rèng lapar. Marghâna kaulâ sampèyan malè bisa abhânto dâ' orèng sè lapar. Mon orèng ta' andi' sèfat belles ta' kèra, marghâna orèng sè merri' ngakan dâ' orèng sè lapar rèya ollè kabellâsan dâri Ghustè Allah, sabâb neng atèna bâdâ rasa belles. Ta' osa abhâjâng. Jhâ' moro dâ' iyâ, ra. Partanya'anna kakè jhâ' nyoksok. Ta' osa apasa, cokop merri' ngakan tok. Kan sè pentèng kan ghânjhârânna padâ. Dimma engko' ngoca' dhi' sè ta' ngoca' dâ' iyâ engko'. Amalan sè maollè rahmatta Ghustè Allah merri' ngakan dâ' orèng sè lapar. Mon bâdâ tamoy sè tanya'aghi. Èpatabâri. Adhâ'âr sampèyan. Nè tamoy ya todhusan ngoca', "Oh, bhunten, lastarè kaulâ ghellâ' kennyang, pon." Arèng la tao matamoy molè marè sobbhu. Sampè' bân-abân ghi' tanya'aghi, manabi lapar, jhâ' ngakan bâjâ apa, sè la tao bân ghi' atanya. Ta' ollè, matabâr nèka ta' ollè. Bahkan mon sampèyan matabâr nèka takdzib, hokomma haram, Pak. Haram hokomma, takdzib, co-ngoco. Bâdâ orèng ngèrèma ka sabâ. Songgol bi' sè binè'. Sarapan. Yut. Noro' ongghu sarapan. Engko' ro matabâr ngakan ongghu la. Lha kakè rè matabâr, rè, ngajhâk ngakan padâ marghâna jhâ' bâr-tabârân. Jhâ' bâr-matabâr. Mon marèna ngakan, ngakan. Bakso. Yut, ngerrem kancana. Ta' ngèbâ pèssè. Aderrep. Alhamdulillah. Sakalangkong ya, mbah ta' majâr. Ya neng bâ'na sè ngajhâk. Iyâ, bâ'na alhamdulillah, engko' innalillah, jân. Marghâna jhâ' ngajhâk. Jhâ' bâr-matabâr mon sampèyan ta' marèna ngakan. Ta' ollè matabâr nèka. Mon bâdâ takdzib, haram hokomma. Co-ngoco nyamana nèka. Jhâ' tamoy, jhâ' tosa matabâr. Dineng tamoy ya ta' ngopi, ghi' ènom dhibi'. Tettep ghânjhârânna padâ bi' ahormat ka tamoy, karna tamoy ya ta' ngopi. Oh, tamoy teppa' apasa Sennèn Kemmès. Lè' èghâbâyyaghi ngakan, lè' èghâbâyyaghi ngènom. Dâr, madhu, ta' langkong la karè kadhung asaor ghellâ'. Nèka kaulâ kadhung aniyat. Oh, èngghi. Èrèngkes polè. Padâ ghânjhârânna, bonus. Kakan dhibi' ghi. Lah kan la nyaman. Èngghi. Niyatul mu'min khairun. Iyâ rèya. Niyatul mu'min khairun min amalihi, èngghi nèka, Pak. Ollè niyat tèttho', masè ta' èkakan, ghân niyat jiyâ la ollè ghânjhârân. Walaupun ta' èkakan, tapè ollè bonus berarti. È bâkto dân kaulâ èkonè'è sareng Al Habib Taufik bin Abdul Qadir Assegaf, pernah dâ' kanto ngonè'è kaulâ walimah. Dhâbuna beliau, "Pinara' engko' aè molèna, cè' samporna." "Èngghi. Marhaba, ya Khairzat." Noro' walimah dâ' dâlem Habib Muhammad bin Syekh Abu Bakar. Wah, kaulâ pon lè' WA dâ' rèng compo', dhuli siapaghi dhâ'ârân, ngènoman, ènoman, ceppa'aghi kabbhi. Siap. Pon marè rata, dâpa' ghân para' dâpa' pajhârân ghân tampong ollè telpon. Yik Bakar pottrana. "Ada tamu dari Hadramut, Bi." "Berapa orang?" "Sekitar enam napa pètto' saat nèka." "Oh ya, ambilkan ikan ini, ambilkan nasi sana, anu. Terus siapaghi ngènom anu." Ngoca' ka kaulâ dâ' budi. "Ya apa iki ono tamu?" "Ya khair, Ustaz." "Pan-kapan aè wis, yo?" "Èngghi." "Wis kon mèlo aè, mèlo aku." Toro', noro' kaulâ. Sampè' ka nemmonè tamoy, terros ghi' awalima polè ka keramat, ka pondhuk keramat. Ya polè kaulâ kènè' binè', wurung Habib. Gak sida mampir. Lho, ya napa nèka kadhung masa? Ya wis dinè bâdâ remma. Berarti rejekkèna kakè kakan mayoran bi' kana' dâpor sè amasa' jiyâ la can kaulâ. Ghânjhârânna bâ'na ta' èlowangè, tang ghânjhârân ya ta' èlowangè. Abâlânjhâ kaulâ ka bângèl ghun-laghuna, Pak. Polana bâdâ ghuru, dâ' iyâ. Paham bâ'na? Ngartè tang oca'na la? Moso ghi' jellasaghina. Jhâ' bâ'na tamoy saporana tok. Ta' langkong saporana, ta' langkong saporana. Sakè' bengkong cè' sarana jâ' dibuni. Ta' langkong saporana, anu, sobung sa'dhi-bâdhi, ta' langkong. Jhâ' bâ'na tamoy ta' langkong tok. Mola ngèdhing jhâ' bâdâ ambu jâ ya apa ta' apa dâ' iyâ la. Adâ' kaka sakalè, adâ' kaka wis. Sakèng adâ' pa-apa dulu adâ' kaka. Ngene wis, semo kecewa, dâ' remma jhâ' pajhât ngaladhinè kaangghuy ghuru, terros ta' hadir, ta' mampir. Mon kecewa, ya kecewa, tapè ya wis la, arèya niyatul mu'min khairun min amali. Ollè bonus, ghânjhârân ta' lowang, ghi' ollè bonus kakanan, Pak. Lah, kèng jhâ' rep-arep sampèyan mandhâr, ta' dâteng yai, jhâ' dâ' iyâ. Apa polè sompek, adhu, la dâteng polè, jhâ' bâri' dâteng, ya la dâteng polè. Dinah dhâr ta' dâteng, nyaman ta' lowang kakan dhibi', ya ta' ollè pa-apa bâ'na. Nah, sanèka. Dhâddhi, mon bâdâ tamoy bherri' ngakan, mon bisa, Kè Abu Amar, Tambak Rejo, bân bâdâ tamoy ngakan, Pak. Setiap tamoy adhâ'âr. Sampè' mangkèn. Wallahu a'lam mon mangkèn. Kèng kaulâ ghi' ngaèngan kaulâ, akhir-akhir sabbhân kassa, ghi' adhâ'âr. Setiap tamoy nèka adhâ'âr. Coma jhâ' ghâi langganan, mon saompama bâdâ kèyaè dâ' iyâ, ghâi langganan. Sarapan tok dâ' ghi' bân. Jhâ' dâ' iyâ. Nèser tamoy sè jhâu. Mon ghulâ, mon karo sè ma'-semma' ya enten. Karo padâ andi' bungko. Karo ya andi' laon nemmusen, monggo. Ji Busro ya lèlè molè dhibi', mon lapar ya padâ andi' nasè' è bungkona dhâddhi. Semmo jhâu, Probolinggo, nèka, Pak. Di Madhurâ ngakan. Polè ya bâdâ ghântèna, mon bâ'na adâ' pa-apana. Ta' ollè matabârân ka tamoy nèka. Kaulâ marè matamoy neng daerah Pasareppan. Ghâtè orèng, luar biasa, alhamdulillah. Rabu panjhennengngan kacobâ èngghi, alhamdulillah, silaturahmi. Èngghi, ta' rang-korang, alhamdulillah. Mon la kor-sokor, to, amasa' è budi robâna kalèttep. Ta' langkong, ya ampon, Bu, jhâ' kaburu sakejjhâ', sakejjhâ'. Bhunten ta' langkong, ta' kaapon anu, barokah, barokah. Èngghi, èrantos. Dhing la marè, torè, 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 alebbhu orèngnga. Èngghi. Kalowar polè, "Torè, na, torè, kamma ma' ta' lowang. Torè, torè, torè." Èngghi. Lebbhu polè, kalowar, "Ya Allah, torè, ma' kamma ma' ta' langkong sobung pèrèng." Talèbât ghâtè dulâ bingong, sampè' pèrèngnga tadâ'. "Ya Allah," èkodho. "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Saporan, saporan." Mondhut pèrèng. Èkakan dâ' apa sè adâ' pèrèng, moso' bi' tanang dâ' iyâ, can ko. Sakè' arè talèbât ghâtè, Pak. Bingong. Bingong. Dâ' remma rèng la bingong. Ya ma'fu rèng la bingong. Dâ' iyâ. Sakèng dâri bingong, sakèng dâri ghâtèna sampè' tadâ' pèrèng. Mon kèra atamoy nèka lebbi senneng adhâ'âr bi' sampèyan, bhârengngè dhâ'âr. Mon kèra atamoy nèka songkan, sampèyan tako' songkan ka sampèyan, jhâ' bhârengngè. Habib Umar bin Hafid nè sanèka, Pak. Akhlakka ka tamoy. Mèrè dhâ'âr ka tamoy, beliau nèka ta' bânnya' mon adhâ'âr nè sakonè', kèng lan-pellan, èbit pa-abit, malè tamoy nèka puas. Bâdâ kerupuk, mondhut kerupuk. Padahal ta' dhâ'âr, dhâ'âr sakonè' sabâ'. Bâdâ jhuko' napa, jhâlân matabâr, mondhut polè. Kèng tamoy karo malè saè adhâ'âr. Lah mon Habib dhuli abâcco kan ta' saè. Ta' saè. Masè kaulâ mon amayorane kènto sareng habaib, ya tetep masè ta' ngompa' tanang nèka pancet neng talam nèka. Mèrengngè. Mèrengngè, mèrengngè kèyaè, ya bânnya'an sè mangakan sabhâreng jiyâ. Kèyaèna sakonè' kabhuru, sè mèrengngè ghun tello centong, waduh, bânnè mèrengngè jiyâ. Kèng kalempokan jiyâ berarti, kalaparan jiyâ. Cè' sompa ka kaulâ molè bhâreng orèng lapar jiyâ. Abâ' kabhuru. Ngèra bhârengngè, ayo bhârengngè, ayo mèrengngè, mèrengngè, mèrengngè. Dhing la moro buta, pa, ngala' ghun tello centong. Aduh, bânnè mèrengngè lapar, ya, can. Mon Habib Umar pajhât niyat mèrengngè. Sehingga tamoy ghellâ' ajhâling Habib Umar ghi' pancet. Posisi lèngghina pancet, toju'na pancet, adhâ'âr pancet. Dhâddhi ta' songkan tamoy ghi' sapa. Ta' kabhuru mon la Habib dhuli abâcco kan, ta' nyaman mon ta' abâcco, jhâ' la tuan rumana abâcco. Nah, dhâddhi mon sampèyan katamoyan, jhâ' tanya'aghi dhâ'âr, pokokna mèrè ngakan dâ' rèng lapar, lha nèka ghânjhârânna rajâ. Mèrè ngakan dâ' orèng sè lapar, khusus neng bulân Ramadan. Naam, sè nomer dua. Au jahaza utawa nyawisaken sapa sè man ghaziyan ing wong kang perrang fi sabilillah ing dalem negakaken agamane Gusti Allah. Sè nomer dua, orèng sè membantu menyiapkan peralatan perang, walaupun ta' noro' perang. Fi sabilillah. Termasuk orèng sè nyebbhârraghi èlmo. Arè termasuk nyebbhârraghi agamana Gusti Allah. Kaulâ bi' sampèyan bânnè ulama, kèng cokop abhânto. Dâremma cara abhânto? Dâteng rè cokop la, Pak. Abhânto da'wana ulama, abhânto da'wana orèng-orèng sè ngajhâk dâ' ka jhâlân-jhâlânna Gusti Allah. Napa kamampowanna sampèyan? Mampu kalabân obâng, bhânto bi' obâng. Mampu kalabân tenaga, bhânto kalabân tenaga. Mampu kalabân akal pèkkèran, bi' kamampowan, bi' kalebbiyan, apa kalebbiyanna sampèyan? Internet, masalan. Yâ, kalabân kamampowanna sampèyan. Mon ta' mampu pa-apa sakalè, internet ta' tao. Yâ, tenaga, ta' andi' tenaga, pèssè apa polè? Cè' la rang-rang neggu'. Pol 20.000. Negghu'un, ghi' nyombhâng, adhu la ta' mendhâng. Dâremma la dâteng rè la. Bentuk dukungnga sampèyan dâ' orèng sè nyèbârraghi èlmo, sampèyan membantu mendukung nèka cokop ponan. Berarti sampèyan padâ bi' orèng nyèbârraghi èlmo. Au jahhaza ghaziyan fi sabilillah. Orèng sè mempersiapaghi peralatan untuk perang, ta' noro' aperrang. Lah, sè noro' aperrang kan nyaman. Kan pantes mon noro' aperrang. Ta' noro' aperrang. Coma membantu menyiapkan peralatan untuk perang. Abhânto, bâdâ orèng aperranga. Bâdâ orèng bhuto kendaraan, bâdâ bhuto persenjataan, èpennoè bi' panjhennengngan. Padâ, Pa', hokomma. Padâ bi' aperrang. Bâ nèka ghânjhârânna rajâ ghu-lagghu èsabâ' è attas mimbar bi' Ghustè Allah. Dâri empa' golongan nèka. Orèng sè mberri' ngakan dâ' orèng sè lapar, orèng sè mempersiapaghi peralatan untuk perang. Perrang mangkèn tadâ', iyâ jhâ' ngabâi mercon, jhâ' ngabâi bom, ghâbây apa? Tako' sèttong bâkto bâdâ perrang. Ajhâ' tako' leddhu' è bungkona. Mon untuk yap-siyap, berlatih kuda, ngalatè jhârân, alatè mamanah, kaangghuy persiapan perang, bagus. Nah, ana'na sampèyan ro rang-perrangan, ta' apa-apa, tako' perrang ongghu aku. Kaulâ bân arè rang-perrangan è compo' nè, buno arè. Dhâggi' molo ghâdhu'. Wah. Berarti bâdâ korban jiwa wis. Nangès, congo, ma' nangès. Anu, bi', anu, wah, durung buncur, lè' wis metto ghettè, nangès, ghi' ta' metto ghettè, ghi' ta' kalowar dârâ, karo bindul tok. Perrang polè? Perrang polè. Nyongghuwân, buno arè. Wa kèkèt jâ buno rokèt, kèkètan buno arè. Dâremma sampèyan. Dinah la lantor tembhâng akèkèt bi' ana'na orèng. Ango lebbi tarètanna jiyâ la karowan. Karo ghi' kènè' mon ghu jhâ' cemma-cemma tokar, jhâ' akèkèt molaè rajâ. Ghi' ta' tobu bân molaè ghi' kènè' la atokar, molaè towa ghi' atokar sakalè. Bilân ghi' kènè' la akèkèt bi' tarètanna, ding la towa ghi' akèkèta polè. Ta' tobu akèkèt bi' tarètanna kakè. Pas nèka. Iyâ, palèng orèng sè akar-tokar bi' tarètan ghi' kènè' ta' patè atokaran, jâ. Dhâddhi wa-towana tokar. Akèt-kèkèt bi' tan-tarètan ro palèng ghi' kènè' ta' patè akèkètan. La tèngghâl, pon. Akèkèt dinah, masalah pon jhunduwar, jhunduwar, wis dinah. Masya Allah, kasta dhibi' sampèyan. Tèngghâl latihan anu, malè kowat tenagana. Tako' laèn arè aperrang, dhâddhi kan la latihan bân arè pona. Patang bhântèng, patang ghânjhâ, waduh, gawat can kaulâ. Ghi karo kaulâ tok nè sè bettah, mon ibuna ta' bettah. Paya bisa èghighir mon kaulâ pancet, gurabak, gurabak dinah, bâ. Jhunduwar dinah. Molaè nangès, congo'. Wah, ghi' ta' metto dârâ. Molaè metto dârâ, nangès. Polè. Latihan perrang, dang-peddhangan. Dinah arapa? Dang-peddhangan. Iya, iya, iya. Wah, dinah ghu-lagghu peddhang ongghu. Moso orèng kapèr ghu-lagghu. Molaè ghi' kènè' latihan perrang. Nèka, Pak. Ya. Latè ana' nèka. Latè rang-perrangan. Ya, san ya. Aghellâ'. Kèng kaulâ mola ngantok. Wis, mènta sapora. Jhâ' rang-perrangan kènè', kancèng labâng. Sellot wis, aman. Ta' èdhing dhi masèla patang maghruwâ', masèla patang bhântèng, ta' tao engko' la dinah tèdhung, pon. Sanèka. Dhâddhi, dinah la paca' lantor karep. Ghi' ta' kèra, ta' kèra bahaya, ta' kèra bahaya. Tèmbhâng atokar bi' ana'na orèng, Pak. Bapa'na sè ta' tarèma dhâggi'. Apa bapa' bi' ta' bapa'? Bapa' moso bapa' sè atokar. Jhâ' la ana' sè panangès. Amaèn, pas molè, molè nangès. Ta' tarèma bapa'. Bapa' sèttong ngalabânaghi, apa la ta' padâ bapa'na ghi' sè atokar. Iyâ la dinah iyâ la bi' tarètanna la, la karowan. Tèmbhâng bi' ana'na orèng, ya. Nah, dhâddhi mon bâdâ orèng aperrang, bâdâ orèng aperrang, perrang apa? Ya, afdhalul jihad mon mangkèn ghi' thalabul ilmi nèka. Palèng otama-otamana jihad nèng akhèr mangkèn nèka, untuk sementara nèka, palèng otama-otamana perrang èngghi panèka nyarè, bâdâ kana' sakola ta' andi' pulpen, mellèaghi pulpen. Bâdâ na'-kana' sakola ma' Kètabbhâ korang, bukuna korang, mellèyaghi. Jahhaza ghaziyan fi sabilillah. Karena tanpa èlmo aghâma ta' bhâkal kowat. Hah? Tanpa èlmo aghâma ta' bhâkal kowat. Maka orèng nyarè èlmo berarti termasuk jihad, perang. Sampèyan perang malem Jum'at tèttho'. Perang malem Jum'at. Tè-atè jhâ' ghâbâyâ sunnana Kanjeng Nabi, èngghi. Sunnah Rasul lur. Iyâ. Malem Jum'at, sunnah Rasul lur. Ghâmpora jhâmo bi' orèng abhângkang. Mosok sunnah Rasul bi' orèng abhângkang kadhâ' jârèya? Adâ' sunnah sè laèn. Nèka berarti ngenyè' nèka. Iyâ, ta' bhâghus nèka. Ta' teppa' nyandhingngaghi sunnana Kanjeng Nabi bi' orèng binè' sè akang bhângkang, tè-atè. Walaupun bentona ghâjâ', tapè nèka pon nyinggung ka perasaanna Kanjeng Nabi, tè-atè. Ya. Nah, sè nomer, sanapa ghi, Bro? Nomer 2, ghi panèka orèng sè bhâkal èsabâ'â pagghi' neng dina kiamat è attassa mimbar, mimbar dhâri cahaya, bân bhâkal maso' golongan ollè rahmatta Ghustè Allah, èngghi panèka orèng sè mempersiapaghi peralatan untuk perang. Lah, termasuk nyarè èlmo, termasuk perang. Karena tanpa èlmo, aghâma ta' bhâkal kowat. Nah, nomer 3, wa a'ana, lan wong kang nulungi, dha'ifan, ing wong kang lemah. Memberikan pertolongan kepada orang yang tidak mampu. Walaupun sekedar bâdâ orèng mèkol ta' kowat, paringan pèkolanna. Bâdâ orèng maongghâ rebbhâ, maongghâ kaddhu, sak, napa dâ' sepeda motor ta' bisa, èbhânto bi' sampèyan, termasuk nèka bhânto. A'ana dha'ifan. Bâdâ orèng nyabrâng, èsabrângaghi. Bâdâ orèng ta' mampu, èjhuma'aghi, èsongghulaghi, termasuk abhânto nèka. Jhâ' angghep remeh nèka. Amalan sè sanget luar biasa rajâna nèka. Apa polè abhânto dâ' orèng sè pajhât abâ'na betul-betul ta' mampu apa? Nyaor otang, saompama bâdâ orèng andi' otang. Bi' sampèyan ta' mampu, orèng ta' mampu pajhât ta' mampu untuk nyaor otang, èbhânto. Wah, iyâ tambah rajâ ghânjhârânna. Abhânto nyaor otang. Nah. Abhânto dâ' orèng sè lemah, abhânto dâ' orèng sè dhaif. Aberri' manfaat dâ' orèng laèn nèka nyamana èngghi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ahabbun nas ilallah anfa'uhum linnas. Wa ahabbul a'mal ilallah sururun tudkhiluhu ala muslimin." Manusia yang paling dicintai oleh Allah adalah manusia yang paling bermanfaat bagi manusia yang lain. Ahabbun nas ilallah anfa'uhum linnas. Manusia yang paling dicintai adalah manusia yang paling memberikan banyak manfaat kepada manusia yang lain. Wa ahabbul a'mal ilallah. Dan amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sururun tudkhiluhu ala muslimin. Èngghi panèka sampèyan bisa mabhunga ka orèng laèn, masenneng ka orèng laèn. Anèka adalah amalan sè palèng èkacintaè dènèng Ghustè Allah. Maringanaghi beban orèng sè ta' mampu ngèbâ beban. Mon bâdâ orèng mabhenggheng karèpotanna orèng, maka ghu-lagghu karèpotanna dhibi' neng dina kiamat bhâkal èpabhenggheng dènèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' ta' abhânto dâ' orèng sè lemma. Jhâ' sampè' bâdâ orèng sakè' ta' èbhânto. Orèng sakè' nèka bhuto bhântowan, karna abâ'na dâlem keadaan lemma. Sandhâ' entarè. Rajâ ghânjhârânna orèng iyadatul marid nèka. Èngghi. Yâ, mon nyandhâ orèng sakè', yâ jhâ' adu'aaghi tok, bhânto. Mon karo adu'a tok. Polè du'ana ta' ghenna, ta' jelas, rowa mandhâr dhuliyâ bâ'na yâ. Ko dhuliyâ apa? Dhuliyâ bârâs apa dhuliyâ matè? Ngèbâ ca'-oca'an, jhâ' rèng sampèyan bânnè rèng soghi. Ghi' abhânto, nè' sakonè' kennèng ghâbây mellè obhât, kennèng ghâbây parèksa. Oh, hebat nih. Ya. A'ana dha'ifan. Andi' napa? Sosialla tèngghi orèng nga' nèka, Pak. Ngartè sosial, sampèyan? Neng Pancasila ro kan bâdâ. Sosial kan bâdâ neng Pancasila jhuwa. La ta' èamallaghi sakalè. Karo ghâbây ca'-oca'an tok. Mengentas kemiskinan. Apa? Membantu lapangan pekerjaan. Apa polè? Membantu meringankan beban kelaparan. Aduh, tambah lapar kabbhi saèya. Tambah sempit kelakuan, tambah lapar kabbhi. Tambah sompek bi' mèkkèr bâgiyânna dhânyang, yâ. Sè adâ' bânnya'an pa-apa jâ la. Tao dhânyang, bân. La pakanè ra mon dhânyang, gu bâdâ kennyang. Orèng dhaif, orèng lemah. Rakyat nèka orèng lemah, ta' andi' kemampuan senjata, ta' andi' senjata, Pak. Orèng lemah. Orèng sakè' nèka bhuto bantuan. Entar ka rumah sakit, ta' andi' pèssè. Ta' kèra bârâs sè ta' andi' pèssè. Apa jâ askes? Oh, suwè sè ngatè waras, oh, askes. Apa umum? Wah, langsung ngala'aghi gledek, èbâddhâi gledek, sothok. Apa umum? Berarti majâr. Mon karo askes cè' kalèng kètho', ghu-lagghu maso', lagghu, ghu-lagghu kabbhi ècandhek, ajâ kè ngoco'-ngoco' tho, sakè' apa bâ'na, sakè' apa? La bârâs, bârâs, bârâs. Kita tambâi, terro bârâs. Padahal orèng sakè' nè orèng lemah pona, dhaif sara nèka, orèng lemah. Tè-atè. Bâdâ orèng abâ'na mampu, kellar abhânto, kèng ta' abhânto nèka. Padahal abâ'na abhânto, pon bâri' pon panjang lebar tentang penjelasan nèka ghi' bâdâ kaitan kalabân abhânto bi' orèng sè èkanèngajâ. Ya. Jhâ' sampè' ta' andi' sosial kulâ sampèyan nèka. Kodhu andi' rasa nèser, andi' rasa rahmat dâ' orèng. Sehingga kulâ bân panjhennengngan ghâmpang abhânto dâ' orèng sè motowaghi bhântowan. Pon, nèka sè dhâddhi napa? Mahal syahid, yakni sè berkaitan kalabân bâri'. Au aghatha, utawa nulungi sapa sè man, malhufan, ing wong kang den kanèngoyo, ai madhluman, tegese wong kang den kanèngoyo. Sè nomer tello' membantu, sè nomer empa' membantu dâ' orèng sè èkanèngajâ, Pak. Mon bâdâ orèng tao cè' èkanèngajâ, tapè abâ'na neng-enneng, dhusa rajâ nèka, terros berkelanjutan dhalim. Saompama bâdâ orèng ngarampasa tana, padahal sampèyan onèng jhâ' bahwa nèka bânnè ha'na. Kalabân neng-ennengnga sampèyan nèka sampèyan terros ollè katampiyasan dhusa. Mara sanèka toronnaghi ka ana'na otabâ èjhuwâl ka orèng laèn, èjhuwâl ka, padahal ta' sah jual bellina karna bânnè mèlè'na. Terros èdhâ'âr, terros èkaandi' orèng ka sè èkaandi', sampè' sè pèttong toron èkaandi'. Sampèyan tanggung jawab kaangghuy adâ'na Ghustè Allah, karna sampèyan onèng bahwa sampèyan nèka, bahwa orèng nèka orèng sè èkanèngajâ kèng sampèyan neng-enneng. Ta' membantu dâ' orèng sè èkanèngajâ ghellâ'. Ya, apa polè nganèngajâ? Nèka ta' nolongè dâ' nganèngajâ, èbâlina polè bâri' ngajhi bâri'. Apa polè orèng sè dhalim? Ta' abhânto dâ' orèng sè dhalim pon solatta, pasanna, zakatta, cara kalacèr, Pak. Ghi' tettep èsèksa bi' malaèkat. Ètokol sakalèyan remmok, pas nèka lebbi daripada 100 kalè tokolan, Pak. Ètanya'aghi, "Ma' nga' nèka panjhennengngan berbuat ka bhâdhân kaulâ, wahai malaèkat? Faqad kuntu usolli wa asum, kaulâ nèka asolat bân apasa, wa uaddiyaz zakah, kaulâ nèka jhughân nekanè zakat. Lima fa'alta hadza, ma' nga' nèka panjhennengngan berbuat nga' kaulâ?" Apa bâ'na bilân loppa? Bâ'na toman lèbât, katemmo neng sèttong jhâlân bi' orèng sè mènta bhântowan, along-kellong, along-tolong, kèng bi' bâ'na ta' ètolong? Sementara orèng rèya jelas orèng sè èkanèngajâ, bâ'na ta' ghellem menolong? Sabâb nèka, pas pakowa orèng sè nganèngajâ. Jhâ' sampè' nganèngajâ ka orèng. Orèng sè nolongèn orèng sè èkanèngajâ, orèng sè mazlum, orèng sè terdolimi, ghu-lagghu èsabâ' è attassa mimbar. Adapun orèng sè èdolimin, bâh, pabânnya'è sampèyan abhâjâng. Pabânnya'èna sedekah, pabânnya'èna bhânto masjid, madrasah, musolla, santunan rowa, santunan rèya. Kèng bânnya' zalim ka orèng laèn, nganèngajâ ka orèng laèn. Intabi, tè-atè. Demi Allah, ghu-lagghu urusna ghi' lebbi lanjhâng karna pon la urusan bi huququl adami, èngghi panèka kalabân hak-hak ana' Adam. Ngarasanè orèng, zalim nèka. Bilâ pon perbuatan zalim nèka pon la adâ' orèng sè maènga', ghi' dântè' bhâi ancor, ancor, Pak. Zalim ka orèng laèn otabâ zalim ka abâ'na dhibi'. Apa orèng zalim ka abâ'na dhibi'? Ya, orèng maksiat termasuk zalim ka abâ'na dhibi'. Jhâ' la tao mon maksiat rè, napa bâlessâ naraka, ma' pancet berarti kan ta' sayang ka abâ'na dhibi'. Zalim ka abâ'na dhibi'. Orèng sè nolongè, abhânto dâ' orèng sè èkanèngajâ malhufan, yakni mazluman, orèng sè termazlumi, orèng sè terzalimi. Ghu-lagghu èsabâ' neng è attas mimbar, mimbar dâri cahaya, bân orèng nèka dipastikan maso' dâ' ka gerombolan golongan orèng sè ollè kabellâsân rahmatta Ghustè Allah. Apa polè atanda tangan? La tao jhâ' bânnè andi'na tanda tangan. Pokokna bân mon noro' engko', saparo. Ongghuwân, deal. Tanda tangan. Padahal bân tao rè jhâ' rèng nganèngajâ rèya. Bânnè andi'na èrampas. Wah, kaulâ la dhâddhi korban bârâmpa kalè dâri kasus kadzaliman, ya, Pak. Mellè rowa èrampas, mellè rèya èrampas, endi' rowa èrampas. La dinah bârâmma? Jhâng Pangèran rèya bâdâ, ghu-lagghu hisabna neng alam akhèrat. Ghi' pasa'an ollè bârâmpa arè, ya, kaulâ nelpon dâ' sala sèttongnga kanca sè ngurusè. Dâ' remma? Kennèng è arep apa enjâ'? Dinah la, la peggel kaulâ. Pokokna sè ngakan tang pèssè mandhâr matèya kapèr, wah, kaloppaè kèya kaulâ jhâ' pasa'an. Ma' cè' sarana ghâllu nganèngajâ ka orèng laèn. Ya Allah. Ngala' saompama conto, ngala' sabâ sampèyan. Bânnè ha'na sampèyan saompama. Kèng sorat bârâ neng engko'. La masa sorat bârâ neng sampèyan jhâ' rèng bânnè ha'na sampèyan. Bâgi ka ana'na. Èkakan bi' ana'na. Bâlânjhâ'aghi ka kompoyya, kakan bi' kompoyya. Juwâl, ghâbây rowa èkakan polè. Pas dâ' remma orèng kadhâ' rèya. Molaè dâri abâ'na sampè' katoronanna èpakanè bhârâng sè haram. "Kullu lahmin nabata min suhtin ay min haramin, fannaru aula bih." Dimma-dimma bâdâ dâging sè tombu dâri parkara sè haram, maka naraka sè dhâddhi tempatta sè lebbi laya' bân pantes èkennengngè orèng sè dâging ghellâ' tombu dâri parkara sè haram. Kèng tennang bhâi, jhâ' kobâtèr. Sabâb hebatta orèng ngakan dhunnyana orèng. Berhasil jhillinganna, sukses, hebat jabatanna kalabân cara zalim, dhunnyana kalabân cara zalim. Congo'. Orèng sè èkanèngajâ bânnè tamba bâceng, Pa'. Tamba ru'um. Bânnè sasajân, sabâb orèng nèka semakin ètekkan, semakin ètekkan, semakin ètekkan, enga' ebbal. Onèng ebbal, sampèyan? Ebbal nèka mon èpenneng, biyasa ngambâng. Kèng mon ètekkan, bi' sampèyan ètekkan ka bâbâ, mumbul ghi' ka attas. Sabâb hebatta orèng ngakan dhunnyana orèng, ghi' hebatan orèng sè èkakan dhunnyana. Terro tao dimma sè orèng sè tokang pas ngrampas terros sukses? Congo' ra, mowanangè. Bhutang ko'-nako', ghi' ta' matè la dhâddhi ko'-nako' ghi. Hajâ' jâgâ tèdungnga tho, is-pendhâisânna tho. Padahal dhunnyana bânnya'. Kèng arapa? Ngarampasan dhunnyana orèng. Zalim nèka ka orèng laèn. Sè rèpès ghu-lagghu bâdâ hisabanna ya, dan è ngarsanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nèka ngemplang pajek, baik nèka ngemplang dana, dana tunjangan, dana sombhângan, dana napa. Zalim ngala' kalabân zalim, bânnè ngala' kalabân ha'an. Mon pajhât bhâjârânna, ya la wis pajhât la bhâjârânna. Sementara bhâjârânna la bâdâ. Kèng nyonna ta' okoran, bânnè kala' koncona, kala' bi' thak-cèthak, nyonna apa jâ. Mon ta' adâ, ya ta' dâpa' sombhângnga, Pa'. Apa ta' zalim kèra-kèra jâ? Hah? Tè-atè, èngghi. Kèng mon sampèyan bâdâ orèng sè nganèngajâ, engko' saksèna dhunnya akhèrat. Arèya bânnè dhunnyana rèya. Engko' saksèna. Bahwa orèng rèya pajhât sè berhak. Arowa ta' berhak. Mon jâ wis ta' tojjhâ, engko' bânnè kalowarghâna, engko' bânnè tarètanna. Bânnè bâ'na rèng lowar, bânnè tang tarètan, jhâ' ro'-noro', engko' ta' ro'-noro'a. Kèng urusan orèng sè èkanèngajâ, karna wajib hokomma. Èngghi panèka membantu orèng sè èkanèngajâ. Berrâ' pajhât, marghâna ollè ghânjhârân rajâ, Pa'. Berrâ' pajhât. Ta' kalèr sampèyan èentarè, laporraghi atas dasar tuduhan nèka, tuduhan nèka macem-macem. Ghi' pajhât sanèka. Ya, abhânto orèng sè èkanèng ajâ. Na'am. Kèng nèka adalah termasuk ahabbun nas, orèng sè ècintaè bi' Ghustè Allah, bânnè polana surbanan. Ahabbun nas, bânnè polana akalongan tasbih. Ahabbun nas, mungkin pakè'na biyasa, mungkin ta' ban-surban nga' kaulâ nèka. Kèng coma atèna bellas, mèrè ngakan dâ' orèng sè lapar, abhânto dâ' orèng sè lemma. Ya. Abhânto dâ' orèng sè lemma, salalu abhânto maringanaghi bâbân orèng sè lemma, nyèyapaghi dâ' orèng-orèng sè ajihad, sè aperrang, sè ngajhi, thalibul ilm, sè asakola, sè macem-macem. Jhughân abhânto dâ' orèng sè zalim, bângal menyampaikan kebenaran. Afdhalul jihad nèka. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Afdhalul jihad qaulul haqqi 'inda sultanin jair." Al-hadits au kama qal. Palèng otama-otamana jihad, perrang, iyâ jârèya ngoca' bhârâng sè teppa', sè bhendher, sè hak, è adâ'ân pamarènta panguwasa sè zalim. Afdhalul jihad rè, Pak. Molaè èonjhâng patèngghi, dârem sè karana cocok ka patèngghi. Lumrana. Kaulâ ta' ngaranana orèng. Èonjhâng bi' Pak Camat, yâ dârem sè kèra engko' cocok ka Pak Camat, mala èonjhâng polè, kan sanèka. Èonjhâng bupati, dârem sè kèra bupati ro cocok dâ' engko'. Wah, hebat. Mon parlo pesen, request. Dâgghi' sebbhut engko'. Iyâ. Alem engko'. Oh, siap. Bup. Apa panggilna singkatanna bupati? Oh, siap, Ti. Kaulâ marè pangajiân neng daerah Puspa, Pak. Bâdâ orèng buru. Dâ' montor, kabit toron kaulâ dâ' montor. Ngèbâ du krèksèk. Jeruk, ta' onèng jeruk, ta' onèng napa teppa' nèka, apel bi' jeruk. Nèka, Kèyaè, kaulâ asodako, ongghi sakalangkong, masyaallah. Terima kasih, mandhâr lancar rejhekkèna panjhennengngan. Mandhâr èbèrri'ana sè ghântè sè lebbi bânnya' èngghi. Kèng ta' langkong, sebbhuttaghi dâgghi' neng mimbar, Yai. Adâ' orèng rowa sponsor, karo èsogok bhâreng apa nyamana bi' apel sakrèksèk rè, can ma' pènter ongghu orèng rè. Èsebbhut kèya. La tako' èkala' polè apa la? Ya Allah. Yâ lumrana orèng ponan, tobi'at orèng ghi' pajhât dâ' remma sè kèra. Yâ jhâng rèng soghi. Wah, yâ sè kèra cocok rèng soghi. Yâ malè tamba, eh. Bâdâ bonus. Kaulâ enten ta' ngarana orèng kaulâ nèka. Kaulâ dhibi'. Yâ jhâng bupati, sè kèra cocok ka bupati. Malè onjhâng polè. Onjhâng Pak Camat, sè kèra dâ' remma cocok ka Pak Camat, cocok ka èbherrâ. Walaupun ta' cocok mongghu syarè'at, naudzubillah. Molaè ta' cocok syarè'at la saporana. Èngghi. Dhâddhi, afdhalul jihad, palèng otama-otamana jihad, catet rè, palèng otama-otamana jihad, afdhalul jihad, palèng otama-otamana jihad, qaulul haqqi, perkataan yang hak. Inda sultanin jair, di hadapan penguasa atau pemimpin jair, sè zalim, sè lacot. Mon sampèyan bângal ngoca', anasèhat è adâ'na orèng nga' nèka, afdhalul jihad. Palèng otamana jihad. Karo kabidhâ monyo la bingong. La monyo ghi' ta' mampu. Tambâna polè bi' kor dinah san-mèsan, bâ. Malè sira malè ambu ta' ngajhi. Karo kabit monyo Gus Dur tok la bingong. La jedhât atèn, duh. Jam bârâmpa dâggi' kana'. Jhâ' mè' la tao, ngararèng ko' taowan, pajhât. Karo kabit monyo Gus Dur tok la bingong. Jam bârâmpa dâggi'. La jhâling ta' cocok jam jiyâ. Kerras jam jiyâ. Tako' lambâ' tok kakanan, tok sè pèkkèrna bâ'na jâ rèpot. Dhâddhi ilmu sè manfaat. Amin. Empa' golongan èngghi. Empa' golongan sè paghi' è attas, sabâ' è attas mimbar, mimbar dâri nur cahaya. Laju ollè rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tergolong golonganna orèng sè ollè kabellâsanna Ghustè Allah. Èngghi panèka sè partama, orèng sè aberri' ngakan dâ' orèng sè lapar. Nomer duwâ', orèng sè mempersiapaghi peralatan perang. Sè nomer tello', membantu orèng sè bâdâ dâlem kabâdâ'ân sè lemah. Sè nomer tello' èngghi panèka membantu orèng sè teraniaya otabâ orèng sè mazlum, orèng sè èkanè ngajâ. Jhâ' para bhâjârân, la, bhâjârân ghu-lagghu' neng akhèrat. Mon la abhânto orèng sè lemah, membantu orèng sè termazlumi, ta' osa ngèbâ kamera, ta' osa ngèbâ foto, ta' osa èsebbhâr, ta' osa è dâ' remma, ghu-lagghu' berharap bâlessan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, tambâi polè, ha, jhân jhâ' wis, terakhir la. Dhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Madhâr moghâ neng atè kaulâ panjhennengngan tertancap, tertanam rasa bellas dâ' orèng laèn, rasa napa, nèser ka orèng laèn, sehingga bisa membantu dâ' orèng-orèng sè membutuhaghi bantuan kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة عدد معلوماتك. وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك. بما ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا. وذكاء. رب وفقنا ووفقهم لما قولا وفعلا كرما وارزق الكل أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا حق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء. اللهم اهدنا بهداك. خالف أمرك وعصاك، فحسبنا الله. العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحمن القاضي وأصولهم، ثم إلى الإمام السيوطي وأصولهم، ثم إلى أصحاب هذا المقام الجد عبد زوجته الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.